mati teh. Tang pudin teh. Sumandak teh. Ya, mau makan nih. Ini makananmu ini. Ayo sini. Ini makan sudah. Makan cepat. Sumandak. Oh, sumandak. Ya. Oh, my. Darlah. Iya, sumandak. Satu, dua, tidak. Ya, paling banyak doang nih. Sangkut. Lihat dulu yuk. Terus. Bagus. Belut Malaysia. Besar. Janganlah. Oh, oke. Siap, sudah.